Cyflwyniad dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg bellach uned 6. Craidd mas Lamina Syml. Gwelwyd eisoes sut i ddarganfod craidd mas system o ronynnau. Nawr, mae angen darganfod dulliau ar gyfer gwrthrychain fwy o faint. Dechreuwn gyda laminau wedi gwneud o ddarn tenau o ddeunydd fel papur, plastig neu fetel. Bydd y lamina fel arfer yn unffurf o ran dwysedd a tewdra. Wrth ystyried y lamina fel set anfeidrol o ronynnau, gallwn ddefnyddio ein diffiniadau blaenorol ar gyfer y craidd mas. Felly craidd mas lamina unffurf yn y plan XY yw pwynt X bar Y bar, lle mae X bar yw swm mas unigol lluosir pilltirau unigol, yr X unigol rannu dy swm y mas, ac Y bar yw swm M lluosir Y perthnasol, swm rynna rannu dy swm y mas. Edrychir fel y bydd angen trin symiau i anfeidredd, ond yn ffodus yn anaml bydd hyn yn digwydd. Sylwer, wrth ail drefnu'r ddau hyfaliad yma, cawn bod M fawr lluosir X bar yn haflu swm yr MX a bod M Y bar yn mynd i fod yn swm yr MY. Craidd mas y lamina cymesurol. Tybiwn fod gennym lamina unffurf, pwysau W, gyda llinell cymesuredd yn ei rhannu yn ddwy. Felly, os mae G1 yw craidd mas un hanner o'r lamina a G2 yw craidd mas yr hanner arall, bydd y system grymoedd hanner W yn gweithredu ar G1 a hanner W yn gweithredu ar G2, y pwynt craidd mas y ddau. Yn cyfateb i, bydd y ddau yna yn cyfateb i W yn gweithredu trwy ganolbwynt y ddau bwynt yna, hynny yw ar y linell cymesuredd. Felly rhaid i graidd mas lamina unffurf gyda llinell cymesuredd fod ar y linell cymesuredd. Os oes gan lamina unffurf 2 neu fwy o linellau cymesuredd, bydd y craidd mas ar bwynt croesdoriad y llinellau cymesuredd. Felly, petrial, mae ganddo 2 linell cymesuredd, felly bydd y craidd mas ar pwynt croesdoriad y 2 linell. Ellips, bydd y craidd mas ar y pwynt croesdoriad y 2 linell cymesuredd. Enghraifft 1. Mae diagram yn dangos lamina unffurf. Darganfyddwch craidd mas y lamina. Os gosodwn ni X a G yn dod o'r cornel gwylod chwith, ac o gymesuredd bydd X bar, sef cymesurin X, y craidd mas yn mynd i fod yn 3 ar draws. I ddarganfod Y bar, gallwn rannu'r lamina mewn i 3 petrial, ysgrifennu craidd mas y petrialau ar wahân a defnyddio'r canlyniadau yma. Felly, rannu fe mewn i 3 petrial, tybiwyd fod gan y lamina dwysedd sigma kilogram i bob centimetr sgwar. Felly, creu tabl, gosod y petrial A, mas y petrial A yw 1.5 lluosi 6 lluosi sigma. Mae graidd masau ar y chelyn Y yn mynd i fod yn 1.5 a 3 lan, felly 4.5. Felly swm y moment yna bydd 9 sigma lluosi 4.5 bydd yn 40.5 sigma. Ar gyfer B, y petrial gwylod, mae gyda ni 6 lluosi 1.5 lluosi sigma sy'n 9 eto. Mae hwn lan 0.75 o bellter ar y chelyn Y, a felly mae foment E yn mynd i fod yn 6.75 sigma. Ar gyfer C, mae'r mas yn mynd i fod yn 6 lluosi 1.5 lluosi sigma, sy'n 9 sigma eto. Mae bellter E
yn mynd i fod yn 4.5, eto 3 a 1.5, sef 4.5 am y moment hwnna, yn mynd i fod yn 40.5 sigma. Ni mo'n ado'r ein, so ado'r ein, ni'n cael y lamina cyfan, yn mynd i fod yn 27 sigma, ni angen dod o hyd i y bar, a mae swm y momentau yn mynd i fod yn 87.75 sigma. Felly ar gyfer y lamina cyfan, y bar bydd swm yr ME, swm y momentau, rhannu dy swm yr mas, felly ni'n cael 3.25 i fyny. Felly mae e fyna rhywle. Tybion fod yr lamina yn hongian yn rydd o'r pwynt P, sy'n 0.7.5. Felly dyna ni P. Pa ongl fydd y llinell o P yn gwneud gyda'r vertigol? O gymesuredd, mae X bar yn 3 a mae Y bar ni wedi gweithio mas i fod 3.25. Y craidd mas yw hwnna, felly mae'r lamina yn mynd i fod yn hongian yn rydd gyda'r linell vertigol yn mynd trwy G. Bydd y craidd mas yn vertigol i slaw y pwynt grogi. Felly y linell vertigol bydd PG. A ni'n gallu gweithio'r ongl yna rhwng OP a'r vertigol, felly dyna'r ongl ni angen. Ni'n gallu creu triongl i'r craidd mas. 3 ar draws y 4.25 lawr, felly tan yr ongl yw 3 dros 4.25, sy'n rhoi ongl o 35.2 i ni. Enghraifft 2. Mae lamina unffur ar siap sgwar ABCD ochr 8A a chanol O. Mae'r pwynt E ar bellter 2A wrth O, gyda OE yn baralel i'r ochr AB y sgwar. Mae ail lamina ar ffurf disg, radiws A wedi gludo ar y lamina gyda chanol y disg ar y pwynt E. Mae dwysedd y disg yn 2 gwaith dwysedd y sgwar. Darganfyddwch pellter craidd mas y lamina terfynol wrth O. Felly gosod lan y llun, sgwar, ochr 8A, canol O, E pellter 2A oddi wrth O, gyda OE yn paralel i ochr AB y sgwar. Felly, gosod y chelynnau X ag Y, o cymesuredd, mae Y bar yn mynd i fod ar y linell gymesuredd, felly Y yn 0. Boed i dwysedd y sgwar fod yn sigma, a bydd dwysedd yr disg wedyn ni'n mynd i fod yn 3 sigma. Tabl, mas y sgwar yw 8A wedi sgwario, lluosi dy sigma, sy'n rhoi 64 A sgwar sigma. Mae e 0 i ffwrdd o'r chelyn o'r tardd O, felly does dim moment ganddo. Mae'r disg yn pi A di sgwario, a mae ganddo fe 3 sigma o ddwysedd, felly 3 pi A sgwar sigma. Mae e'n 2A, mae ganol e'n 2A i ffwrdd wrth O, felly X bar bydd 2A. A'r moment cyfatebol bydd 6A, 6 pi A cubed sigma. Y siap terfynol ni'n adio'r ein, felly 64 A sgwar sigma plus 3 pi A sgwar sigma yn rhoi tynnu'r A sgwar sigma mas, ni'n cael 64 plus 3 pi ar gyfer mas y siap terfynol. Ni angen dod o hyd i X bar, mae'r moment, swm y moment, yn mynd i fod yn 6 pi A cubed sigma. Felly, moment, y cyfesurin X bar yw swm y moment rhannu dy swm y mas, sy'n dod y ffracsiwn yna, a ni'n gallu canslo A sgwar a sigma, a ni'n cael 6 pi dros 64 minus 3 pi A. Felly mae'r craidd mas yn y ffracsiwn yna A, 0. Felly mae'n pellter y ffracsiwn yna A oddi wrth O. Craidd mas
lamina trionglog. Os oes gan lamina trionglog vertigau yn y pwyntiau yna, bydd craidd mas y lamina yn P plus R plus T ar gyfer y cyfesurin X rhannu dy 3, sef cyfartaledd y 3 yna, a'r cyfesurin Y, Q plus S plus I bedol dros 3 bydd craidd mas y lamina. Mae'n edrych yn ganlyniad syml, ond nid yw hwn yn ymestyn i bedr ochrau na pentagonau na siapau eraill, dim ond ar gyfer trionglau mwn yn gweithio. Felly, yn geometrigol, dywedir hyn bod y graidd mas yn 2 dreian o'r ffordd wrth unrhyw fertig tuag at canolbwynt yr ochr gyferbyn. Felly, o'r C i canol o'r ochr gyferbyn, mae y treian lan neu 2 dreian lawr o'r fertig. Allwch chi weid am unrhyw un o'n nhw, lle mae'r median yn croesi. Mae prawf hyn yn dod mewn cyflwyniad nes ymlaen, ond defnyddiwn y canlyniad. Enghraifft 3. Lluniwyd logo allan o ddarn o blastig tenau wrth yn gyntaf torri hecsagon reolaidd ABCDEF allan o'r plastig gyda AB yn 50 cm. Wedyn torri y triongl OAF allan o'r hecsagon. O yw canol yr hecsagon, gweler y diagram. Darganfyddwch graidd mas y logo. Felly, mae hynerydd perpendicular AF yn linell gymesuredd. Felly, mae'n craidd mas ni yn mynd i fod ar y linell gymesuredd. 30 yw'r ongl, sef hanner yr triongl haflochrog sy'n cael ei dynnu bant, a llinell hafaliad y linell gymesuredd yw Y yn haflu X tan 60. Felly 1 dros ail isradd 3X yw hafaliad y linell. Felly mae Y bar yn mynd i fod yn 1 dros ail isradd 3X bar. Felly dewn ni o hyd i X bar. Allwn ni weithio Y bar allan o hwnna. Felly, yr hecsagon o gwmpas y pwynt O, mae mas yn mynd i fod yn M1. Felly, bydd y triongl sy'n cael ei dynnu ffwrdd yn mynd i fod yn 1 chweched M1. Mae craidd mas y hecsagon 0 i ffwrdd o'r tardd, felly does dim ganddo moment. Mae craidd mas y triongl sydd wedi cael ei dynnu ffwrdd, 2 dreian neu swm yr cyfesurynau X wedi rannu dy 3. Neu 2 dreian lan y triongl. Mae'n hawsach adio'r cyfesurynau. A ni'n cael 25 fel yr pellter y craidd mas oddi wrth X. Sef yr cyfesurin X ni angen. Felly, lliosur yna ni'n cael 25 dros 6 M1. Y siap terfynol ni'n tynnu bant tro yma. Felly, mae 5 chweched yw'r siap terfynol. Mae'r moment yn mynd i fod yn cael ei dynnu bant. So, ni'n dal yn tynnu bant y ddau moment. Yn mynd i fod minus 25 dros 6 M1. Rhannu'r yna i gael y cyfesurin X y graidd mas. A ni'n cael minus 5. Felly, X bar yn mynd i fod yn minus 5. Mae Y bar yn mynd i fod yn minus 5 dros ail isradd 3, neu minus 5 ail isradd 3 dros 3. Rhan B. Crogir y logo o'r nenfwd gan 2 linyn vertigol sydd yn glwm wrth y pwyntiau A a B. O wybod mae pwysau'r logo yw 12N, darganfyddwch y tensiwn ym mhob llinyn. Felly, 12N yn tynnu lawr. Mae 2 tensiwn yn mynd i fod yna, galw nhw'n tensiwn A a tensiwn B. Felly, y grymoedd i fyny yn mynd i fod yn TA plus TB yn hafal i 12. Cyfesurynau y 2 bwynt yna mewn perthynas ag O yw'r 2 yna. Felly, dyna'r pellteroedd ni'n siarad am, achos dyna oedd y craidd mas. Felly,
moment o gwmpas B, sef hwnna. So mae'r 12 yn mynd i fod yn 0.2 i ffwrdd, a mae'r TA, sydd wedyn gyda ni, yn mynd i fod yn 0.5 i ffwrdd o'r pwynt B. So'r moment yna yn mynd i roi TA yn 4.5 Newton, sy'n rhoi bod TB yn mynd i fod yn 7.2 Newton. Torri'r y llinell sy'n cysylltu A i'r nenfod. Pan fydd y logo wedyn yn ddisymud, mae AB yn gwneud ongl lem alpha gyda'r vertigol. Profwch bod tan alpha yn mynd i fod yn 4 ail isradd 3 dros 3. Felly ni gael gweld beth sy'n digwydd. Gwylioch y fideo. Felly, o'ch chi'n gweld pan oedd e mewn cydbwysedd, rhaid i gyfod yn vertigol islaw B. Felly dyna'r llinell vertigol, a ni angen yr alpha, yr ongl alpha rhwng AB a'r vertigol. A felly, dyna'n cyfesurynau ni. I ddod o hyd i'r ongl AB, ni'n creu triongl fyna. A'r pellter gyferbyn bydd 25 ail isradd 3 plus, so'r pellter rhwng 25 ail isradd 3 a minus 5 yw'r swm yna, a'r pellter llorweddol, sef agos i'r ongl, bydd yn minus 5 minus 25, minus 25, sy'n rhoi 20 i ni. So, mae'r ddau top yn dod yn 80 ail isradd 3 dros 3, rhannu dy 20, ni'n gallu cael y ffracsiwn 4 ail isradd 3 dros 3 allan o hwnna. A dyna beth oedd angen i ni brofi. A dyna ddiwedd y cyflwyniad ar gyfer craidd mas lamina Syml.